minum dulu, haus, manuknya haus. Berminuman, haus, haus, haus. Manuk yang sangat cantik. Tinggal makan, ya, mau makan. Makan lagi, Nuk. Jangan malu-malu. Si coklat sedang minum, si putih pun sedang meminum karena kehausan. Ya. Nanti bunyi lagi setelah meminum dan makan. Gak mau berhadapan dengan kamera, Bung. Minum terus yang coklat biar kembung. Manuknya terlihat cantik, yang putih sangat cantik sekali, Bung. Lihat ya, ini sangat cantik sekali. Yo, bunyi lagi. Yang coklat manuknya sangat cantik sekali.
Buntutnya ke atas, yang putih.